Y diahuebs awor, dia 10 di maart, mundo henter ta para rato keto na Dia Mundial di Riñon. E aña aki ta enfoca riba nos muchanan den un esfuerso pa start cu campañanan di concientisacion for di hoben caba pa evita cu na grandi ta representa sintomanan di problema cu riñon. Pa por ta un ehempel den formanan pa preveni cu ta yega na enfermedad di riñon, Minister di Salud a atende un evento den fin di siman organisa na IMSAM na San Nicolas, den cual a promove e formula saludabel di biba como un forma directo pa preveni cu riñon ta bira malo te cu e ta stop di traha y ta cu mester cuminsa haña proceso di dialise. Nos ta habriendo eindelijk siman, fe dia, dia 10 ta dia cu nos ta mundial cu nos ta celebra e e organo, un di e organo mas importante cu nos tin, locual ta nos riñon, World Kidney Day, pa para keto un rato asina di con importante e ta y con bo por haci, ki ta e conan cu bo por haci pa preveni pa bo juist haya daño na bo riñon. Pasobra nos tur sa aki na Aruba nos tin problema hopi grandi di kidney failure, nos riñonnan ta faya hopi bia y e ta relata fuertemente cu eigenlijk dos malesa, locual ta presion halto y diabetes. Y nos diabetes na Aruba ta sky high y e no a niega su piek ainda. Dus nos ta wak un problema hopi grandi den esey y bo ta wak vooral den e tratamento. Cierto prognosticonan cu awor haci, por ehemplo e ampliacion di e dialyse capaciteit aki na IMSAM ta supose awanta mas largo, pero den mitad di e tempo cu nos a planea ya e eigenlijk tur e stoelnan ta ocupa. Algo hopi alarmante y hopi preocupante, no solamente pa e parti gasto, pero tambe pa e pa nos hendenan mes. Ta bisando bo cu nos pueblo no ta un pueblo salud. Pero esei nos sa, nos ta trahando duro riba dje, nos ta hayando kada bes mas miho koperashon di pueblo mes i e tarea di gobièrnu ta pa keda konsientisá pueblo. I komo ku e aña aki World Kidney Day ta bai ta nan ke enfoká riba mucha, nos a disidí ku nan a disidí ku nan ta bai kuminsá ku un sportdag pasobra nos ke trese konsientisashon sa ke muchanan kaba pa nan ta un biba un biba un bida aktivo, dus hasi deporte, kome saludabel i bebe sufisiente awa. Ayera toevallig un pashent a bisa mi, te eina nan no por bin ku un kura pa dialise. Mi di ku nan e mihó kura ku tin ta prevenshon. Ok, prevenshon ku ta kuminsá di chikito kaba, kome saludabel, bebe hopi awa, keda leu, no, no leu pero kome salo na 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 midí. Kosnan di suku na midí, soft drink e kone preferibel no, gewoon kosnan natural. Y ehercicio hopi importante pa tene e curpa semper den movicion. Anto claro hendenan cu ta un tiki mas grandi cu tin vooral malesa di riñon den den nan famia, vooral diabeticonan y presion halto ta hendenan cu mas tin e riesgo pa haña problemanan aki pa semper controla y semper tene e sucu y e presion boy control. Si bo no haci el cu bo tin semper bo bo sucu halto, bo presion halto, bo riñonnan ta bay sufri despues di tempo. Esei miho kos ta prevenshon si. E djaranson próksimo lo tin un evento organisá na IMSAN mes relashoná ku e siman di riñon ku a kuminsá awe i lo kulminá djaweps riba Dia Internashonal di Riñon.